Roce baş, şima bi xeyr temaşevanê erceyê. Eyro 26ê Adare sêşeme. Ma do bi neweyanê Zazakî rojê qewemîyayîşanê Kurdistan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanînî şima reyde bare bikerê. Verîya ke ma dest bi verhîrayîya neweyanê xo bikerê, çend serneweyê ma yê rojdem. Hemsereka Konseya Rayîrbere ya KCK Besê Hozate. Şaro Kurd bîyo şarê Newroze û do şaranê Tirkîya û herême zî ro şaranê Newroze abicarno. Hemserekê DEM Partîye Tuncer Bakırhan Îdire de bi. Gere şarê ma 31ê Adare derseke hewce kena bido tifaqê Ergenekon JÎTEMî yê dizd, xespker û talankerî. Ver bi weçînayîşanê 31ê Adare, Cizîre de 560 kesayet û sazîyan paştîdayîşê xo yê bi DEM Partîye reyde eşkera kerd. Hemsereka Konseya Rayîrbere ya KCK Besê Hozate tewrê bernameyê taybetî yê Medya Habere bî û mijaranê rojdeme ser o qisey kerd. Besê Hozate xeylê mijaran ser o vindert, ma beşê derheqê Newroze, Newroza 2024 ke seranserê Kurdistanî û teber welatî de bi mîlyonan tewrê Newroze bî û azadîya fîzîkî ya Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî waşte, reyna weçînayîşanê 31ê Adare û polîtîkayanê qirkerdişî ê dewleta tirke girotî û ma anê ekrananê şima ser. Besê Hozate vat, di na Newroze de şarê Kurdî nîşan da ke bîyo şarê Newroze, tenê Kurdî tewrê firazîyanê Newroze nêbî. Di Tirkîya de dormeyê demokrasî yenê Rojhelatê Mîyanîn de şarê bînî zî tewrê Newroze bî. Wina eyseno do şaro Kurd şaranê Tirkîya û herême zî ro şarê Newroze abicarno. Hemsereka Konseya Rayîrbere ya KCK Besê Hozate televîzyonê Medya Habere de mijaranê rojdeme ser o qisey kerd. Besê Hozate Newroze ro Rayver Apoyî, şarê Kurdî û heme şaranê Rojhelatê Mîyanî firaz kerde û di şexsê Mazlûm Doğan û Zekîye Alkane de heme şehîdê azadîye bi vîr ardî. Besê Hozate vat, Newroze çar perçeyanê Kurdistan, Tirkîya û dinya de bi coşêko pîl amî firazkerdene. Newroza 2024 bî Newroza tewr bi heybete ya serrê peynan. Bi mîlyonan şarê ma bi laser û herekîya qadanê Newroze. Amed, Rewan, Riha û Cizîre Newrozê bi heybetî amey rodarvistene. Tenê Kurdî nê, heme hêzê demokrasîyê Tirkîya û şarê Vakur Rojhelatê Sûrîya tewrê Newroze bî. Bi na Newroze şarê Kurdî dorêka bîne nîşan da ke bîyo şarê Newroze û do şaranê herême zî bikero şarê Newroze. Şarê ma di Newroze de helweste û vinterçê xo yê verba sîyaset û konseptê şer, înkar û îmha bi awayêko eşkera nîşan da û vat, ma do rayîre nêdê ney polîtîkayanê şima. Besê Hozate bale ante têkoşîne û xoverdêrîya verba polîtîkayanê qirkerdişî ey heşt serrê peynan ser û vat, biney vinterçê şarê ma ney polîtîkayî amey pûçkerdene. Hemsereka Konseya Rayîrbere ya KCK Besê Hozate vatiş ard weçînayîşê 31ê Adare ser û wina dewam kerd. Di Tirkîya û xusûsî Kurdistanî de weçînayîş nê şer esto. Xêncî Kurdan tu pareke sîyasetêko temîz, exlaqî û demokratîk nêkeno. Bi no sebeb gere şarê ma nêbo aletê ney sîyasetê qilêrinî. Heşt serrî yo di Kurdistanî de sîyasetê dizdî, talan û rantî yeno rayîrberdene. No bes nêkeno, nika zî hîzb û kontrayî vistê mîyanê têgêrayîşî. Ney kesî perçeyêkê polîtîkayanê qirkerdişî yê di Kurdistanî de yê û bi AKP, MHP reyde qirkerdişê Kurdan pêk anê. Bê ke şerm bikerê, Dêrsim e ke navenda bawerîya Raya Heqî ya de zî namzet nîşan dayo. No kufr o, êrîş û heqaretêkê verba şarê Dêrsim e û nîşaneyê domnayîşê polîtîkayanê qirkerdişî Dêrsim de yo. Gere şarê Dêrsime tif bikero rîyê înan û Dêrsime de propagandakerdiş nê, gere nêşikê cesaretê game eştişê Dêrsime bikerê. Ez bawer kena ke do şarê Dêrsime helwesta tewr xurte nîşanê nînan bido û cewabo ke hewce keno sindoqan de bido înan. Vakurê Kurdistanî û Tirkîya pêvajoya weçînayîşî de yê, xebatê weçînayîşî lez ameyê leznayene. Seranserê Kurdistanî û Vakurê Kurdistanî de DEM Partîye xebatanê xo domnena. Di na çarçove de hemserokê DEM Partîye Tuncer Bakırhan ewro Îdire de bi, bi şarê Îdire reyde di mîtîngê de ke de ame pêhete. Bakırhanî girseyeke bi coşe rê qisey kerd û vat, gere 21ê Adare şarê ma cewabo ke hewce keno bido tifaqê JÎTEM û Ergenekonî û ro îradeyê xo wayîr vecîyo, xespkeran Kurdistanî ra biqewirno. Weçînayîşanê 31ê Adare rê çar rojî mendî. DEM Partîye xebatanê xo yê weçînayîşî seranserê Kurdistanî û Tirkîya de domnena. Di çarçoveya xebatan de hemserekê DEM Partîye Tuncer Bakırhan ewro Îdire de bi. Bakırhan hetê şarê Îdire ra bi coşêko pîl ame verwazîkerdene. Meydanê bajarî de mîtîngêke ame rodarvistiş û bi hezaran şarê Îdire tewrê mîtîngî bî. Mîtîngî bi girotişê govende û dîlane dest pêkerd. Di sere de namzetanê hemşaredarîye ey DEM Partîye Necla Kum û Mehmet Nurî Güneşî şar silam kerd. Namzetan vengdanê wayîrvecîyayîşê ro îradeyê xo ro şarê Îdirî kerd. Dime ra hemserekê DEM Partîye Tuncer Bakırhanî şar rê qisey kerd. Bakırhanî rewşa aborî ya Îdirî viste vîrî û vat şar polîtîkayanê îqtîdarê AKP MHP ser. Bakırhanî vat, îradeyê şarê Îdirî hetê ney îqtîdar ra ame xespkerdiş û di na pêvajoye de Îdirî de tenê talan û dizdî amey kerdiş. Gere şarê Îdire 31ê Adare seba şaredarîtîyêka bi edalet û seypê, seba wayîrvecîyayîşê ro îradeyê xo şêro sindoqan ser û cewabo ke hewce keno bido xespker, dizd û talankeran. Bakırhanî bale ante weçînêrê xeyalî û sexteyan zî ser û vat, gere şarê Îdire verva naye zî xebatê pîlan bikero û nêverdo kesê ke Îdir di hewnê xo de zî nêdîyo mudaxaleyê îradeyê ey bikerê. No îqtîdar îqtîdarê JÎTEMî, îqtîdarê Ergenekonî yo. Bakırhanî veng ro Erdoganî zî kerd û vat, heke ti ro muxatabî geyrenê, goş bide peyamanê bi mîlyonan şarê kurdî ke meydananê Newroze ra amey berzkerdene. Ma vat xebatê weçînayîşî ke çar rojî mendo seranserê Vakurê Kurdistanî de dewam kenê. Di na çarçove de Hemseroka DBP Çîdem Kılıçkın Uçare Dêrsime û dewanê Dêrsime de bî, bi şarê Dêrsime reyde amî pêhete, tewrê xebatanê weçînayîşî bî. Pero bîn de şarçeya Çêrmûge ya Amede de zî xebatê weçînayîşî bi heme leza xo dewam kenê. Hemseroka Partîya Demokratîk ya Herêman DBP Çîdem Kılıçkın Uçar seba weçînayîşê 31 Adarî bajarê Dêrsim de bî. Hemseroka DBP heyeta Tifaqa Dêrsim ra pîya derbazê qezaya Pertage bî. Heyete qehwe bi qehwe geyray û şarî ra seba weçînayîşê 31 Adarî destek waşt. Hemseroka DBP Çîdem Kılıçkın Uçare qehweyan û buroyanê weçînayîşî de muhîmîya Tifaqa Dêrsimî û vernîroja ser o mesajê muhîmî day. Hemseroka DBP Çîdem Kılıçkın Uçar û heyeta Dêrsim ra pîya qezaya Perteg ra dima derbazê qezaya Mazgirî bî. Qezaya Mazgir de zî heyete qehwe bi qehwe geyray û şarî ra paştî waşte. Heyeta Hemserokatîya DBP dima ra derbazê buroya weçînayîşî bî. Buroya weçînayîşê qezaya Mazgîrt de zî Çîdem Kılıçkın Uçar mesajê tekoşîne û serkewtişî barî kerdî. Heyeta Tifaqa Dêrsimî badê zî goşdarîya şarî kerde û waşteka şarî not kerdî. Heto bîn ra namzetê hemşaredarîya bajarê Amede û qezaya Çermûge hetê şarê Çermûgî ra bi konvoyêkê wesayîtan ameyî verwazîkerdişî. Konvoya DEM Partî di mîyanê Çermûg ra derbazê dewa Şêxana Cêrîn bî. Şarê Çermûgî namzetê hemşaredarîya DEM Partî ya bajarê Pîlî û namzetê şaredarîtîya Çermûgî bi keyfweşî verwazî kerdî. Namzetê hemşaredarîtîya bajarê Amedî Sera Bucak, wekîlê DEM Partî ya bajarê Amedî Cengîz Çandar, hemserokê DEM Partî ya bajarê Amedî Abbas Demîrkul û namzetê hemşaredarîtîya DEM Partî ya qezaya Çermûgî Berat Canî heyetê DEM Partî di ca girewtî û şarê Çermûgî silam kerde û seba weçînayîşê 31 Edarî şarê Çermûgî ra paştîya waşte. Dewleta Tirkîya û îqtîdarê xo yo faşîst di Vakurê Kurdistanî de polîtîka û sîyasetê qilêrinî dima yo, propagandaya şerê taybetî keno, bi xusûsî seba weçînayîşanê 31ê Edare zî. Xeylê bajarê ke polîtîkayê xusûsî yenê domnayîş di Vakurê Kurdistanî de estê û nînan ra yew zî bajarê Çewlîge yo. Bi serran o bajarê Çewlîge di destê AKP de yo, la şarê Çewlîge heta nika di şaredarîya Çewlîge ra tu xeyrêke, tu xizmetêke nêdîyo. Namzetê DEM Partîye ê Çewlîge Çîçek Arîç û Aydin Burçinî behsê projeyanê xo, problemanê Çewlîge kerd. Nika badê na xebera ma zî ma do şim Çewlîge û oca ra bi namzetan reyde zî qisey bikin. Bingöl'ün temel sorunu işsizlik sorunudur. Açıkçası Weçînayîşê xocayî Vakurê Kurdistanî Tirkîya rê çar rocî mendê û do şar roca pancin de şêro sindoqan ser. DEM Partî seba şaredarîya navenda bajarê Çewlîgî xebatêka pîl kena. Namzetanê hemşaredarîtîya DEM Partî ya bajarê Çewlîgî Çîçek Arîç û Aydin Burçî Ajansa Pîrhayî rê behsê projeyanê xo kerd. Namzeta hemşaredarîtîya bajarê Çewlîgî Çîçek Arîçe rewşa şarê Çewlîgî ser o ney ardî ziwan. Şarê Çewlîgî bi debir û sewalwanîye debara xo kenê. Labelê bi polîtîkanê îqtîdarê Çewlîg de karê debir û sewalwanîye ver bi qedinayîşî ameyê. Reyna ciwanê ma seba îdare û debara xo bajarê Çewlîg ra koçê teberî kenê. Bê xêncê ney pirsgirêyan zî xeylê pirsgirêyê bîn zî estê. Ma do 31 Edara dima bi şarê xo ra pîya şaredarîya Çewlîga xo îdare bikerê. Namzetê hemşaredarîtîya Çewlîgî Aydin Burçinî zî bala ante muhîmîya Çewlîgî ser û wina vat: Dormeyê Çewlîgî heme awe û ko yê. Nufusê zereyê bajarê Çewlîgî 140 hezarî yo. Amnan yeno şarê Çewlîgî hetê aw ra tengayî anceno. Reyna dormeyê Çewlîgî daristan ê, labelê şarê ma bê parqan o. Şaredarîya Çewlîgî destê AKP de ya û AKP şarê Çewlîgî rê xizmet nêkena. 31 Edara dima şaredarîya Çewlîgî do biba şaredarîya şarî bi xwu. Ma zey namzetê DEM Partî heme hêt ra hedre yê û do 1ê Nîsan ra dima şaredarî biba şaredarîya şarê Çewlîgî bi xwu. Otobüsü olursa sadece sembolik öğrenci, kadın, yaşlı, Nika zî ma şinê Çewlike bi namzetê hemşaredarîtîye yê DEM Partîye Aydin Burçinî reyde ma do qisey bikerim derheqê Çewlike de. Nika ekrananê ma ser o bi rayîra Skypeî. Roja baş, birêz Aydin Burçin, bi xeyr amey. Roj baş, umbaz, xêr mîyon de. Birêz Burçin, nika qasê ke verê ma xebere da, di xebera ma de problemê Dêrsime şima ardê ziwan, zê hemşaredaran, hem namzetanê hemşaredarîtîye. Nika ez wazena pers kera. Demêko derg o, wextêko derg o şaredarîya Çewlige di destê AKP de ya. La ma zanenê, şarê Çewlike zî zaneno ke persgirayê Çewlike, problemê Çewlike zaf ê. Hem hetê ciwîyeyê roceyînî ra, hem hetê dormeyî ra, perobîn de zî bêkarî ra û reyna di Çewlike cayêkê, bajarêkê erdlerzî ya, deprem ya. Nika ez wazena di sere de ti Rewşa ena weçînayîşî, no çend roj o şima xebatanê weçînayîşî kenê, aşmêke, di aşmî zêdêrî yo. Rewşa Çewlige, rewşa weçînayîşê 31ê Edare çi wa? Vernî derheqê ay de ma rê tayê çîyan qisey bike, dime ra do persê ma bibê. Ez pîyer halk xwu rê yo silom kena, etya bacar Çolîg ra. Tabî na 20 serra in şaredîyarê Çolîg ha mevcut îqtîdar dest, yo 20 serr id yo türlü in sorun bacar Çolîg çözmüş nîkê. Her dönem wexto omê milet xapitên, vatên ma in sorun çözmüş kên, ama omo 20 serra pê ikê hîn ço gueştarî nîken. Pîyer zûn in hê yo bî xapnên, 5 serr Çolîg xapnên yên îqtîdar. Wexta in sorun nîvecî, nîxelîsîye se milet hîn ay ser in seçim id ho ma ver, pîyer vûn ma in hev degiş kên. Çunkî bacar Çolîg yo bacar qij, yo cezê Çolîg id barmaleyê pîyer ok zaf a, yo bacar zê Çolîg êr ok çin ya. Milet nişkena ok çirrin xwu ra ok wer. Ulaşım, ma vûn ya ina erebê çinî milet pê ulaşım o toplu taşıma yani tirkî vûn o çin yo. Yo etya yo deprem bölgesi yo. Zaten rê ma vûn yo ca deprem nîye, bacar Çolîg id kesîn deprem ber, dehî ana xat etya. Ay ser yo xewat nîkerda. Ma ver in Maraş id yo deprem bi, çiqas mağduriyet vecîya, îsun ma dî. Ama êr Allah nîyek siba, yanî êr nîyeb se siba, siba nîyeb bîr yo bacar Çolîg id deprem bib, yo feleket pîr etya bena. Ay ser in sorun çözmüş nîkerd. Milet hîn inî ra bixmiş bîya. Pê rant, pê talan, pê menfaat ra pê milet ina hew, yanî ma ina di aşma hê bacar id yo xewat kên. Ma ina ber ber gêrên, îsun ma silom don ci. Yo ışık, yanî pîyer yo umut yin est, vun inin îqtîdar pê DEM Partisi înşallah ma in bacar ra defin kên. Ya hîne en bacar nîna îqtîdar nîbena. O tür yo umut ma est, ma keyflî, heyecanlî, etya 31 Adar iz tay mend, înşallah ma in pa halk xwu, ma in hev yin yena link şawên, ma yo müjden iz dun pîyerê toplum xwu. Peki, birêz Burçin, nika to vat, di aşmî yo şima ewca xebatan kenê, bi qaso ku şima dî coşa şarî, germayîya şarî, awnayîşê şarî yê DEM Partîye seyîn o? Çunkî polîtîkayê îqtîdar, polîtîkayê xususîyan bajaranê zê Çewlîge de dano domnayene. Eleqeyê şarî seyîn o? Eke ez di dönem belediye meclis üyesi ya, 10 serr ez a aktîf ina xewat id. Nizdê 11 seçim mi, in 11 seçim ez a vînena. Ma cuwa verî şîn ber ber gêrên, wexta ma şîn esnaf ma gêrên, ma mîn halk dîb, o heyecan û in heyecan ma qiyaslamişik, arid zaf farq est, yanî ilgî zaf est. Ma şin milet înû nîkena in 31 Adar yen kî in yo an şêr. En yo, yanî olumlu yo tepkî ina karşılama DEM Partisi. Wexta ma bêr yin kên, ma vûn ma DEM Partisi ra yin, milet heyecanlîya ma dawet kena zerre, vûn in hev ma destek dûn şima. Hanî kî ina 20 serra ma şans do yin, yo türlü in sorun bacar çözmüş nîkê, pîyer ma xapît, ina hev ma de, pê DEM Partî ma ders dûn yê. Ma zî ina ay ser zaf bên memnun, ma otir hê xewatê xwu kên, înşallah ma peynî dîz yo başarı gên yanî, ez ay vaj. Peki, birêz Aydın Burçin, nika ma zanê Newroza şima bibî, amî taloqkerdene, siba, mêşte, 27 de mîtîngêke, mîtîngê şima esto mêşte Çewlîge de. Kam tewrê mîtîngî beno, vengdanê şima seba şarê Çewlîge çi wo, do mîtîng de şima wazenê çi peyaman bidê? Evet, ma îkê zaten êr ma yo xewat pîyerê mîn halk xwu ra ma hê gêrên, ma milet dawet kên, siba yo mîtîngê ma esta. Genel başkan ma zî est, qum pîyerê Çolîg ma dawet kerd. Ma îson xwu ra enê vûn. Yanî biyerên wahar partîyê xwu vecên. Ma yo kitlesel yo katılım wa bi. Ma oca ra yo mesaj hol bi toplum xwu. Zaten aye ser yo xebatê ma hol ben. Înşallah siba hewa z hol, ma Newroz etya îptal bi, dehwe îna sebeb bî. Newroz û mîtîngê xwu ma yo ca pîyer pîya zaf görkemlî ma înşallah kutlamiş kên. Kam tewer beno, hemserokar to va, kam tewer beno o mîtîng siba kam cayî de, çi co? Mîtîng ma zerrê bacar Çolîg id ben, cê yi bêlo, ca ver pîyerê partî cê yi bêlo. Aynı ca de ma oca kên, PTT kavşağı ma dedî, ma o alan id ma mîtîngê xwu kên. Cê ma z müsait, hol yanî. Ma pîyerê miletê xwu dawet kên. Hemserokanê partîye ra kes tewer beno, kam tewrê mîtîng beno? Eş Genel Başkan ma Tülay Hatimoğlu yena. Ondan sonra etya milletvekili ma est, yerel sanatçı ma est. Coşkulu yo şekil id înşallah ma vîyarnên, pîyerê qom ma z dawetlî yo. Peki, birêz Aydın Burçin, ez wazena persêko peyîn to ra bikerî. Nika to behsê sorunan, problemanê Çewlîge kerd. Şima, ma hîvîdar ê û ma bawer kenê ke şima do 1ê Nîsane de zê hemşaredaran şaredarîya Çewlîge bigerê û bikerê şaredarîya şarî. Nika şima go vernî kamco sorunan, kamco probleman bigerê dest, kamco çi ca ra dest pê bikerê? Ke ma nata bî, ewil tabii ki ma vun yanî halkçı be, ma qom, belediye qom ye. Ma nata bî en sorun yo ok memleketi çin ya. Ma ewil en kaynak ma nizdî ma ok memleket a. O sorun ma millet ewil çözmüş kên. Ay ra pê etya en memleket de toplu taşıma çin yo. Ma ay sorun kên. Etya ma vun deprem bölgesi, ma yo xebat ayê ser, geniş yo îna xebata herayî, ayê ser yo xebat kên. Etya z ma vun îna sosyal belediyecilik, yanî yo paradigma partî ma esta. Ma ayê ser yo xebat kên, mehlon de ma îna kent xwu, mehle meclisun xwu nun ro. Ma etya ma vun halk ekmek fabrikası çin ya, ma ayno miletê xwu vat kerd, ma ayno anca. Yanî ma otir yo kên dahîn, nîyek o keyud ma mehlun xwu îna gueşun gueşun çirriz nun a, wa miletê ma in mağduriyet ma werti ra darên we. Miletê Bingöl feqîr a, etya fabrika çinî, ma katkı dun öğrenmin talebun yi. Ma ay ser yo xebatê ma esta. Ma en sorun darit weresa, yanî cê ma in semed yeşil alan ma vun, ay cê ma çinî, ma ayno ser yo xebat kên. Ma rehet îna heyat rehet ma vat kên qom xwir. Înşallah ma ena yi ma ra çi nîben, ma zî mağdur nîkên înşallah. Peki, ewko peyin vengdanêkê to seba heme şarê Kurdî, yanî hemeyê Kurdistanî de seba weçînayîşî metropolanê Tirkîya, vengdanê to seba şarê Kurdî, vengdanê to peyin û seba mîtîngê sibayî vatişê to yê peyinî zî vace, ma spas kenê to rê. Ma pîyerê qom xwu dawet kên, ez inê vaj wa bêr ay ke tever ez, ma vun wa bêr wahar memleket xwu vej, wa bêr rayun xwu bid, kumik îmkun yi çin use, wa şêr o bajarik hêt tê, wa şêr il örgütü ma, oca bên yardımcı, wa bêr etya wahar memleket vej, wa rayun xwu bid. Zaf zaf spas, qewet bo. Ke to amo seba ke tewrê bernameyê ma bî, qewet bo şima rê. Spas kena, pîyerê qom xwir etya ra silum kena. Spas, spas. Temaşevanê erciyayey, Cizîre de ewro 560 kesî, mîyan de akademîsyen, nuştox, kesayetî, temsîlkarê sazî û dezgeyan bi meşêke dime ra zî bi kombîyişêkê çapemenîye paştîdayîşê xo yê seba DEM Partîye eşkera kerd û veng ro DEM Partîye zî kerd ke îtya ra dima kamco şaredarîye bi dest bifîno, di ey şaredarîye de bi ziwan û çandê kurdî xizmetanê xo bikero. Dewleta tirke û îqtîdarê xo yo faşîst ver bi weçînayîşan Vakurê Kurdistanî de sîyasetê qilêrinî danê ramitene. Seranserê Vakurê Kurdistanî û xusûsî Şirnexe de polîtîkayê taybetî di merîyetî de yê. 560 kesayetan ke mîyan de nuştox û akademîsyenî estbî û temsîlkarê sazîyan bi meş û dime ra zî kombîşêkê çapemenîye paştîdayîşê xo yê seba DEM Partî eşkera kerd. Girseye taxa Dîcle de amî pêhete û heta verê Medreseya Sore meş ro dar vist. Di meşî de sloganê "Ez Kurd a, ez do bi Kurdî biciwîya û ez perwerdeya bi Kurdî wazena" amey berzkerdene. Eşkeraye verê Medreseya Sore de amî dayîş. Nuştox Jîn Aryene bi Kurmancî û akademîsyen Îsmet Qonaqî zî bi Kirmanckî eşkerayî wende. Ma zê kesayet, nuştox, akademîsyen û temsîlkaranê sazîyan polîtîkanê asîmîlasyonî ê ro ser ziwanê Kurdî qebul nêkenê. Tekoşîna verva polîtîkanê asîmîlasyonî ê ro ser ziwan û çandê Kurdî 100 serrî yo dewam keno. Di 50 serrê peyînan de di ney oxirî de bedêlê pîlî amey dayene. Ziwan û çandê ma kamîya ma ya û ma do di her şert û mercî de na tekoşîne bidomnê. Ma seba ameyîya heme çand, ziwan û bawerîyan paştîye danê DEM Partîye. Ma veng ro DEM Partîye zî kenê ke îtya ra dima di heme şaredarîyanê ke bi dest vistî de ziwan û çandê Kurdî esas bigêrê. Xebatê weçînayîşî seranserê Kurdistanî û bajaranê Tirkîya de dewam kenê. Hemsereka DEM Partîye Tulay Hatîmoğullarîye şarçeya Akdenîze ya Mêrsînî de bî, ewca bi şaran reyde amî pêhete, xusûsî bi şarê Erebê Elewî reyde amî pêhete, esnafî zîyaret kerdî. Pero bîn de wêran Serêkanîye ya Riha de zî buro amî akerdiş. Sîyasetmedara kurde Leyla Zana tewrê akerdişê buroye bî, akerdişê buroye ro mîtîngêkê girseyî agêra. Weçînayîşanê 31 Adare rê çar roj mendî. DEM Partîye Vakurê Kurdistanî û bajaranê Tirkîya de xebatanê xo bêmaber domnena. Hemsereka DEM Partîye Tulay Hatîmoğullarîye vizêrî şarçeya Akdenîza Mêrsîn de tewrê akerdişê buroye bî. Hatîmoğullarîye û heyetêka reyde taxa Qaraduware de ke ekserê înan Elewî Erebê esnafî zîyaret kerdî. Hatîmoğullarîye bi esnafan reyde qisey kerd û seba ameyîyêka di mîyanê aştî û zeypêyîye de paştîdayîşê înan waşt. Hatîmoğullarîye dime ra derbasê taxa Kazanlîye bî û hetê şarê taxe ra bi coş amî verwazîkerdene. Verwazîkerdişî de Elewîyê Ereban pixûr tavist û bi def û zirna bi Hatîmoğullarîye reyde heta verê buroye meş ro dar vist. Namzetanê Akdenîze ê DEM Partîye Nurîye Aslane û Hoşyar Sarıyıldızî şar silam kerd û vat: Şima hêzêka pîle da ma. Dime ra Tulay Hatîmoğullarîye girseyî rê qisey kerd. Hatîmoğullarîye bale ante sîyasetê cîyakerî ê îqtîdarê AKP MHP ser û vat: Gere 31 Adare de heme şarê ma, heme bawerî û îtîqatî şêrê sindoqan ser û seba ameyîyêka di mîyanê aştî û azadîye rayanê xo bikar bîyarê, ro îradeyê xo wayîr bivecê. Hevalno, we îro dîrok nivîsan, we îro dîrok. Akerdişêko bîn yê buroye zî Serêkanîya Riha de estbi. Akerdişê buroye ro mîtîngî agêra. Sîyasetmedara kurde Leyla Zana, Dadîya Aştîye, parlamenterê verînî ê HDP Çağla Demirele û Ayşe Sürücüye Serêkanîye de bî. Heyete bi konvoyêka bi coşe amî verwazîkerdene. Girseye tim sloganê "Bijîyo Serok Apo, bijîyo xoverdêrîya zîndanan" berz kerdî. Hêvîdar im ev meha bi xêr, ev meha pîroz bibe bingeha sulhkî. Leyla Zana di qiseykerdişê xo de bale ante tecrîdê ro ser Rayver Abdullah Ocalanî ser û vat: Ma do bi têkoşîna xo birêz Abdullah Ocalanî azad bikerê. Gere şarê ma 31 Adare de esasê na têkoşîne ser o şêro sindoqan ser û ro îradeyê xo DEM Partîye wayîr bivecîyo. Temaşevanê erciyayeyî, Newroza 2024ne bî Newrozêka biheybete, bî Newroza tewr girseyî ya serrê peynan. Seranserê Kurdistanî, çar perçanê Kurdistanî, teber welat, bajaranê Tirkîya, teber welatî de bi mîlyonan şaro kurd û dostî şarê cîyayî tewrê Newroze bî. Ewropa de zî, bajaranê Ewropa de zî Newrozêke bi coşe, di sere de Frankfurt, Paris, Marsilya, xeylê cayan de bi des hezaran bi coşêko pîl tewrê Newroze bî. Bi sebebê ney tewerbîyişê bi coşî yê Newroza 2024ne, Kongreya Civatê Demokratîkî yê Kurdanê Ewropa bi eşkerayêke şarê kurdî û dostan rê kêawanîya xo arde ziwan û sipasîyê xo vatî. Kongreya Civata Demokratîk ya Kurdistanicanê Ewropa, KCDK Ewropa, girêdayîşê pîrozkerdişê Newroza 2024ine ser o mesajêko nuştekî vila kerd. KCDKE di mesajê xo de bala ante Newroza Kurdistan û yê teberê welatî ser û wina vat: Newroza 2024ine bi şîara Wext wextê azadî û serkewtişî yo hetê mîlyonan ra ame pîrozkerdişî. Coşa Newroza emsarîne do tesîrê xo ro tekoşîna serra 2024ine ya pêroyî bikera. Kurdî, Kurdistan û teberê welatî de di çerçeweya yewîtîya netewî de dormeyê Rayver Apoyî de bî yewe û peyamê yewîtîya şarê kurdî day. Îradeyê emsarîne yê Newroza 2024ine doreka bîn eşkera kerd ke gere Rayver Apo hetê fîzîkî ra êdî azad bibo. Reyna meydananê Newrozî de Kurdistanican eşkera vat ke bê Serok Apoyî pirsgirêya kurdî çareser nêbena. KCDK Ewropa bala ante qerardaya şarê kurdî yê meydanan ser û wina dewam kerd: Bawerîya şarê ma û sazîyanê ma her wext ra zêdêrî seba serkewtişî zafêrî zêde bî. Eşkere KCDK Ewropayî bi ney vatişan bi peynî bî. Ma zê sazîya Kurdistanicanê Ewropa veng ro her kesî kenê ke di weçînayîşê 31 Edar de reyanê xo bidê Partîya DEM'e. Lazim o her kes 31 Edar de zê xebatkarêkê DEM Partî têbigeyro û wahîrê sindoqan û îradeyê xo bivecîyo. Çalakîya giroteyanê sîyasîyan, giroteyanê azadîye ê zîndananê Vakurê Kurdistanî û Tirkîya ke 27ê Mijdara 2020ine de amebî destpêkerdene, di roca 121ine de ya. Giroteyê zîndanan çalakîya xo bi qerardarîyêka pîle domnenê perobîn de. Zextê ro ser giroteyê zîndanan jî roc bi roce hetê rejîmê faşîstî ra yenê girankerdene. Çalakîyê grev veyşanê tepişten doza azadî Kurdistanî ke 27ê Mijdara 2023in de amebî destpêkerdişî, di roja 121in de ya. Sey zêdêrê zîndanan de bi hezaran tepişteyê doza azadî Kurdistanî çalakîya xo bi qerardayêka pîl dewam kenê. Tepişteyê doza PKK û PAJK 27ê Mijdarî bi çalakîyê grev veyşanîye tewrê hemleya 10ê Citmenga ya cîhanî ya Rayver Abdullah Ocalan rê azadî û pirsgirêya kurdî çareserî bîbî. Newroza 2024in de bi mîlyonan însanan meydanan de verva tecrîdê Îmralî vengê xo berz kerd. Heman wextî de şarê kurdî û şaranê bînan meydananê Newrozî de vengdanê azadîya Rayver Apoyî berz kerd. Dorêka bîne Kurdistanican sere de Amed û hemeyî bajaranê Kurdistan de Newroza xo bi coşêka pîl pîroz kerd. Coşe û kelecanîya Newroza 2024ine dorêka bîne tepişteyê doza azadîye û xoverderîya înan amî silamkerdişî. Xoverderîya tepişteyên doza azadî Kurdistanî heta weçînayîşê 31ê Edare do dewam bikera. Heto bîn ra tepişteyê sîyasî zîndanê Tîpa S ya qezaya Qawaxa Samsun de raştê heqaretê îdareyê zîndanê ey dewletî yenê. Tepişteyo sîyasî Halîl Muratoglî bi telefona waya xo rê qisey kerde. Tepiştî vat, îdareyê zîndanî ro heme tepiştenê sîyasîyan heqaret û îşkence keno. Bê sebeb û keyfî îdareyê zîndanî cezayê dîsîplînî ro înan birneno. Tepişteyê doza azadî Halîl Muratoglî raya pêroyî ra seba zîndanê Qawaxa Samsunî hîşyarî waşte. Îqtîdarê AKP-MHP verva elewîyan zî polîtîkayanê taybetan, polîtîkayê xususîyan dano ramitene. Seba asîmlekerdişê elewîyan reyna xuliqnayîşê elewîyanê xo, elewîyanê îqtîdarî daîreya Serokatîya Daîreya Keyanê Cemî amebî awan kerdene. Verva na nêrazîbîşî estî. Paro bîn de pîrey bi meaş na daîre, pîrey bi meaşan geyrena, elewî verva na zî nêrazîbîş nîşan danê. Reyna na serokatîya daîreya ke ma behsê aye kenê, nika wazena ansîklopedîyêkê hetê pisporê sûnîyan ra ansîklopedîyêkê bawerîya elewîtîye amade bikerê. Elewî verva naye nêrazî yê û vanê hewceyîya ma bi ansîklopedîyanê şima çin ya. Polîtîka û projeyê rejîmê AKP-MHPyî verva elewîyan dewam kenê. Di çarçoveya na polîtîka de Serokatîya Daîreya Keyanê Cemî ya Elewî Bektaşîyan amebî awankerdene. Di bin banê na daîre de nika hetê pisporanê sûnîyan ra seba tehrîfkerdişê îtîqadê elewîtîye xebatê ansîklopedîyê Elewî Bektaşîyan yenê kerdene. Hetkarê Serokê Pêroyî yê Komeleyanê Çandî yê Elewîyan Baqî Erdoganî nêrazîbîş nîşanê na xebate de û vat, hewceyîya elewîyan bi xebatanê pisporanê sûnîyan ey ansîklopedîyê elewîtîye çin ya. Ney xebatê şima ke do bi goreyê îçtîhadê sûnîyan bêrê kerdene, civatê elewîyan eleqedar nêkenê. Heke hewceyîyêka winayîne est besa, xeylê akademîsyen û zanayê elewî estê. Ma zanenê ke nê xebatî di çarçoveya polîtîkayanê asîmîlasyonî de bi meqsedê tehrîfkerdişê elewîtîye yenê kerdene. Hewceyîya elewîyan bi ansîklopedîyê îslamî çin ya. Di çarçoveya heman polîtîkayanê asîmîlasyonî de Daîreya Keyanê Cemî ro pîrey bi meaşan geyrena. Ocaxa Qureyşan ra Kazim Açiktepeyî zî nêrazîbîş nîşanê ney hewldanan da û nê ardî ziwan. Cayê pîranê elewîyan di sifreyê Xizir Paşayan de çin yo. Dewleta ke îtîqadê elewîtîye nas nêkena, nêşkena pîran tayîn bikera. O ke ney gureyî zî qebul bikero û tunezilê meaşî bikero zî ma ra nîyo. Nê hewceyîya elewîyan û nê zî hewceyîya pîranê elewîyan bi pereyanê kesî çin ya. Talepleriyle görüşüyorlardı. Onları görgüden geçirip o şekilde. Ma amey peynîya neweyanê xo, heta siba na saete bimanê di mîyanê weşîye de.